Nang Israel anam pumpi uva Pathen a dinga hung kipeh thei teng uleh, amaho individual a ama private phatchomna pa peidoh thei a, Pathen mintheng dopsangna dinga pan ahin lah thei teng uva ahile, Messiah hung ve tei chu. Chua kona ijil doh ding u chu ipi ham tile, khang uva, Masechet Sanhedrin a jong hi a, jou teng le, Rabbi Yossi ben Kisma, tute na toh ama na donbutna kona imudoh thei ding u chu ipi ham tile, ikhang uva Torah jil atam chan a Messiah kikai nai ti nai chu. Ipi jeh ham tile, anam pumpi ding le Pathen a dinga ahinkho hin pedoh ding chu Torah ajil lou uva ahile um thei lou chu, Torah jil jing jong le hen, kivat nalai chu, ipi jeh ham tile, gava, kiletsahna uva kona mi dot tamtah, semphat ding kinei nalai chu. Lunghan, lungchom, ahilou ahile, thip tamtah, engset, thangthip tamtah um nalai chu. Choi chu suhbei ngai nalai chu. Iti suhbei ding. Torah ajil lou ahile alampi thei lou chu la chu. Anam pumpi Pathen a dinga kipehdoh teng le chu, Torah jil ho ajil talou ahile a support na, Torah jil ho adopsang thei teng uleh, nam pumpi Messiah hung kiti nai chu. Hia chu, tulai khang a chapang ho, Talmudei Torah hi khan lang, yeshiva kai gollhang um ahile, chuho jouse hin, Geula Pakai nai hi, ti het ngai chu. Pathen lenggam pa, Messiah lenggam pa kakai nai chu. Ahinla, a Torah jil ding lai ho jouse chu, ikaidoh kigohna, Torah jil ding ho iti a, Torah jil ho iti a, Torah jil lai ho ikai mang kigoh teng ahile ipi ham. Tua isei pau Rabbi Yossi ben Kisma in asei. Pumgo thilto olah pa chu pumpi a Pathen a dinga kipehdoh banga anam pumpi Torah a kipeh teng le chu pa chu palkeh uve chu. Hichu ipi ham. Geula pa chu asuhbang lhah nai chu. Torah thet sese chu. Hia chu Torah kipehdoh ding ti ngai le. Resh Lakish in. Mihem khat chu Torah jil dinga hung kipehdoh a, athipi lou ahile. Athipi kigot lou ahile Torah pa chu chunga umlou ding ahi. Ipi ham thipi ding ti chu. Sum le pai jouse ahinga koidoh thei chu, kamugan sum chu poimo ahi chu. Apoimo koi ti lou ding, sum chu poimo ahi chu jongle. Inei kham kham a Pathen koma kipa thu sei ding, Torah jil pa le harbot tamsah ngai chu. Ipi jeh a nathipi kigot lou a nahile ti chu. Torah pa chu nachunga hung cheng ponte ti chu. Hia chu i insunga Torah ahung umna ding le ichunga Torah adin thei, achen theina dinga chu Mesirut Nefesh pa ngai chu. Iti bol ding ham, minu mipa ten, example khat a ho, Oleh Chadash ho dinga chu. Minu mipa Torah jil thei um talou chu. Torah jil thei hihen lang hijongle, achate ho Torah ahin jilsah uva, sum le pai thomcha nei jongle, Talmud Torah kaisah, yeshiva kaisah uva. A fee pau sa, 600, 700 lang hijongle, apeh ngap chat uva, aneh achah ding pau. Kikhit jeh a hinkho man uva, achateu Torah jil ding pa gelkhoh teng uleh, Messiah hung nai, nai. Hia chu gelkhohna pa nei ngai, kipehdohna pa nei ngai. Mi khenkhat khat banga, Talmud Torah a nachate nakaisah uva nahile, kum khat na 4000 lang napeh u. Sum pa mai bep hi. School free a kaina thei u me. 300, 400 kum khat na pehna thei u me ti chu. Tabang chu chu Torah hin gamla. Limudei Chol toh Limudei Kodesh thakhat a ti thei lou pi chu. Kodesh pa themchan a pehdoh ngai jeh a chu. Tinokot shel Beit Rabban chu Torah hin jil ding chapang ho Torah ahin jil thei a hung pao thei a Torah ahin jil pat ding teng uleh. Chumash book lah a hoilai a pat ham tile Vayikra pat ahi chu, Parashat Vayikra. Vayikra pat a pat ahi chu, ibola Bereshit a pat lou, ibola Vayikra pat lou. Hichu Vayikra hin pumgo thilto to dan chungchang thu ngen ahi chu. Maicham a pumgo thilto to ding dan chungchang thu ngen ahi chu. Pumgo thilto maicham a to ding ti pau. Pathen a dinga kipehdoh ding. Avetsah jeh a chu. Chapang kho he nailou, alungsunga yetzer hara um nailou, themchan a hinkho hin mang khat chu Pakai a dinga kipehdohna dinga chu amasapen a Parashat Vayikra kipat ngai chu. Vayikra kipat teng ahile atheng khat chu hung hen lang nolna be theng khat chu hung hen lang, lekhabu lah atheng, atheng loi pa, Vayikra kipat ne te chu. Pakai a dinga pumgo thilto a kitohdoh ding dan apoimo dan pa chu chapang hi a pat a patsah ngai jeh a chu Vayikra kipat ahi chu. Hia chu chapang khat ti chu ipi ham, lekha sim a hung ding teng ahile. Pathen a dinga hakravat korbanot pumgo thilto maicham a kigo vang dong a atahsa apeh a Pathen a dinga akikatdohna thei dinga chu panlah pi ngai chu. Leiset chunga phachom dang umpoi, Torah bou phachom ahi ti ahetna thei dinga chu vai cry pat uve chu. Chapang ahung pao kit ti la, pat a kihil pan ahi.